Me, I don't understand this one that we are just walking foolishly on the road o. Guy, na inside street money dey o. Na make we dey stroll dey go so. Abi you just wan make we sit down for house like mumu? It would have been better because this one that we are using the small energy that we have to be walking aimlessly on the road. Then Akpan dey go back house because me I know say na inside street money dey. Abi you no know say if we no come outside we no go see am. Make we dey go. What is walking aimlessly, eh? Guy, na street money we dey find o. You wan make we just sit down for house like mumu? The street money, since we have been working, how much have we seen on the floor? If you no wan dey, go back house. Saying street money, street money. As if somebody used to. Excuse me, please. Na this area I dey live. No, we don't live around this area. What is the problem? I wanted to ask you if I know any mechanic around this place. My motor is stopped working. Wetin dey do the motor, oga? I be mechanic. Yes now. Yawwa. Abeg, I fit fix am for this kind car. Oga, you no get any kind car wey I no fit fix. I no be roadside mechanic o, I be correct engineer. I spend 7 years for engineering school studying how to fix motor. Abi I dey lie, Akpan? No, no, it's not that, you know. He's telling you the truth. Yawwa. Abeg, make I come check am for this motor. Oya, go inside, go start am make I see. Yawwa. Oroma, you don't know anything about motor. Guy, just shut up. Play along, play along. Yeah, start am, start am, start am. Hey, hey, don't do, don't do, don't do. Come, come, come. No go knock the engine. Wetin dey do am? Na God save you. This engine for catch fire. Kai, wetin happen? You see, the pipe wey dey supply from the alternator don disconnect from the injector. Na im come dey make the radiator no come dey work well, come dey disturb the carburetor. Yawwa, that is something, something like that. Plus, e be like say the engine oil wey you use take service am last na fake one. You no suspect say the thing dey make one funny noise since the last time you service am? I dey suspect wallahi. So wetin you go do now? You need to carry this motor comot for here o, because LASTMA dey tow motor anyhow. If you no pack am well, even if inside your compound, they go tow am. How much I go take fix am? Oga, e go cost o. I hope you hold money sha, because I go buy engine oil plus some other things. Everything go be like 8,000 naira. Minus workmanship o. 8,000 naira? Yes. Abeg, make I fix am quick quick. No worry, oga. You see, wetin go happen now be say I go rush go market, go buy the things wey I go use take do am, plus engine oil. Then I go branch our workshop to carry tools. My partner here go stay with you. Yawwa. Which partner will dey stay with you? Guy, cool down now. You no know say this one na major work, and I go go market go buy things, come branch workshop, carry tools. Dey with am, no worry. Okay. Oga, I dey come. No problem. Hey, where my friend? Why I never come back now? Oga, the place that he went to buy the things that we want to use to fix the car is very far now. And he will still have to branch shop and bring tools. Where be my shop? Eh? I say, where be my shop? Our shop. Our shop is dey number 20, 20 Fadeyi Street. Oh, the Fadeyi wey dey after roundabout ko? Yes, after roundabout ko. That one. To, okay, make I pick my phone, make I call am, make I ask am where him dey. Okay. Call am. Hello? Oduma, hello? Hello? Oduma. Hello? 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 Wetin happen? Oga, I cannot hear him very well. Network is not good here. Let me change position. Oya, change, change. Alright. Hello? Oduma. Hello? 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 Oduma. Hello? Hey! I will catch you. The man dey pursue you come. No. The man did not pursue me. Me that I use style to escape. Guy! Oduma, you have brain o. You just dey know. Yeah, but how you come escape leave the man? Me, eh? I just pretended like I was calling you. When I just say, "Hello," I will just take one step. "Hello," I will take another one. "Hello," I will take another one. I just run away. See, the man first of all asked me that, "Where is our shop address?" O me, and I start to think, oh, that, which address will I give him? Oh, I did not now know. And I say, ah, I just gave the man our house address. Which address you say you give am? This our house address. Hey, why? Because the man asked me for shop address now, and me, I know that we don't have any shop, and I don't know which address to give him. And I now give him house address. Man, ah, man. Your mumu don upgrade o. Your mumu level don upgrade. Dem suppose make you the president of Foolish People Association of Nigeria, Lagos branch. Why? Why? You dey ask me? Yawwa. Where my money? Which money? You know am? Me, I don't know him. We no know you. I do not sabi me ko? Kai kan bala'i. You must know me today. You see wetin you cause? Why did you not tell me address that I will give him before you left me around here? Oya, arrest them. Na the two bastards be this. You see now, the man, every time you will be putting somebody in trouble. You see? Every time you will be putting. Why did you not tell me the address that I will give him before you left me? I know you are brain. You will just be putting somebody in trouble.